Hola, me voy a estar de feo. Hoy pues ve algo son tote ahí. Tome san. Ve hoy tengo a mi nena o tenta. Otra toda de tocineta. Buenas a todos, bienvenidos aquí en un nuevo video. Les recomiendo mi canal. Si están viendo esto, les recomiendo mi canal. Ahí estamos subiendo con mi amigo ahorita. Hoy vamos a jugar este juego. Solamente vas a jugar, pero no voy a jugar bien. Así. Se apaga el internet, juntos, que está pasando. Voy a es Santa Claus el que te quiere robar.
parece que los niños corren más rápido que los en mi canal van a ver en un video de la intro, que pueden ver la intro, solamente miren todo el video. A lo mejor esas monedas que estás robando, que se me hizo ¡no agarraste la maldita galleta! ¡Ay! ¡Tonta galleta! Estoy feliz así. ¡Ah! Y te pegó la pobre cabezota. ¡Ah! Y ya te moriste. A ver. ¡Oh, una llave! Me estoy guardando las llaves porque quiero comprar esto. Me quiero comprar uno de estos. No creo que no vale, creo que no, este no era. Creo que era uno de este es lo que puedo conseguir. Sí. No, ya te lo conseguí. No me jodas. ¿Qué este carrito? Dice que lo puedo ver. Pero me van a regalar algo. Me van a regalar. A ver, ya te. 45, yo me lo quiero comprar. ¡Vámonos! Voy a comenzar a regalarme algo de nuevo. ¡A que pues! Estoy un poco loquito por esto. Este Dimán sirve para... ¡Me pegaste! Sabía que se sacó todo su pegó. Me van a regalar algo. ¡Ah!
pues. Me van a regalar. Ok. ¿Me van a regalar? ¿No cabe? Ok. No de esto. No. Ni de esto, ni de esto, ni de esto. Y de Grinch. ¿Qué nos van a regalar? No sé. ¿Qué? ¿Cómo se llama? Espérate, no. Pues no es 20. ¿Qué permiso? Pues tienen que regalar algo. ¿Qué? Dice aquí. Pues me quieren regalar algo. Mejoramos un poquito el personaje. ¿Qué mejoramos? La mochila porque sí. Más. Sí, con esa. Está bueno. Hola. ¡Ay, Dios mío, Santa! ¡Ay, me pegué la cabeza! Como los nuevos somos. Ah, de hecho, te quería decir que nos robaron. Revisa tu casa, en tu cuarto. Aquí tienes una 360. Ya no tienes nada de eso. ¿Y tú qué dices? Yo puse una criatura. Te lo robaron. ¡Te lo robaron! ¡Ay! ¡Ay! ¡Auxilio! Hasta el perro se huyó. Pues una de tota para comérmela. Tú eres el youtuber más aburrido del mundo, ¿por qué? Porque no hablas casi, soy el único que habla un montón. Ya, te está cortando esto. ¡Ay! No sé, maldito. Vamos a especiales. Consigue todo. ¿Ya ganó esto? Pero ahora.
Es que tú no sabes ni jugar. Ya me lo ya conseguimos todo esto. Y esta cosa. ¿Qué pasó? ¿Tienes más? Más. Creo. Más. Échale música. Más. Vamos. ¡Mira! ¿Quieres ver? No sé. A ver, vamos a ver. ¿Te vas a morir? ¿Ya? Oh, vamos a ver qué sigue. ¿Quién es? Ah, ese. 250 para conseguirlo. Ah, mira, se está comiendo una hamburguesa. Vámonos. Voy. ¡Ay! Mi mamá me obligó. Me obligó a hacer esto. Otra más y llamo a la policía. Maldito Santa Claus. Maldito. Y déjame hablar, maldito perro. Uy. No sé cómo ese gordote puede hacer esto. Como nachos. Así que no se extinguió. Solamente se extinguieron y quedó pasando. Y ya está viendo. No se extinguieron. Así que pegas. Esa es la mala suerte, amigos. Amigos, nunca hagan esto. Nunca. Pero tienes que bailar. Espérame, todavía no. ¿Qué te por ahí? Y dice, no, te voy a regalar algo, te voy a regalar algo. Y nunca me regaló. Me antoja de salida. No. ¡Ay! ¡Este güey es perro! ¿Hasta qué? ¿Soy de qué? ¡No! ¡No manches! Porque no dice que loco. Ay, me estoy trabando un montón. ¡Ay! ¡Ay! Aquí vamos a dejar el videito para... No, bota ya. No, no te cacho, ¿no? Ya vamos a dejar el video. No. De mi video. ¡Ya está, maldito! Si puedes esta vez, ya di que se acaba el video. No. Aquí ya. ¡No!
acaba el video, cabros. Ya duramos un montón. Chicos, mira, si ya duramos como 20 minutos aquí, lo vamos a quitar. Con el video. ¿Ya ves? Adiós amigos. Adiós amigos y amigas.